hepimizin bir sürü sıkıntısı, derdi var, öyle değil mi? Dört dörtlük bir insan modeli yok. Olmasın da zaten. Çünkü bence insan en çok yaralarından tanıyor. Kardeşini, yarenini, benzerini, sevdiğini. O yüzden ben hep dinleyicimle bir yara kardeşliği kuralım istedim. Böyle korkmadan, sakınmadan, müzik aracılığıyla, şarkılar aracılığıyla birbirimize yaralarımızı gösterelim istedim. Fakat son dönemlerde böyle pek hoşuma gitmeyen bir söylem var. Diyorlar ki, aman işte sıkıntılı insanların yanında durmayın, aman üzüntülü insanların yanında durmayın, sizi, enerjinizi düşürürler, kendilerine benzetirler, uzak durun. Ben de böyle söyleyen insanlara şunu sormak istiyorum, bizden ne istiyorsunuz? Ne yapalım, mutlu insanlar ırkı mı kurulsun? Üzüntülü, sıkıntılı insanlar bir yere mi kapatılsın? Dünyada yeterince ırkçılık yokmuş gibi. Bir de bu mu çıksın? O yüzden ben istiyorum ki bugün inadına yaralarımızdan bahsedelim ve yara alma endişemizden bahsedelim. Bize diyorlar ki aşkınızdan fazla bahsetmeyin. İşte sevginizi çok belli etmeyin çünkü nazar değer, göze gelirsiniz. O noktada da bende böyle bir takım endişeler oluşmaya başlıyor. Diyorum ki ya gerçekten de Türk filmlerindeki gibi hani böyle her şey güzel giderken birdenbire kötü bir şey olur mu? Yani o malum atasözündeki gibi çok gülersek ağlar mıyız? İşte benim hiç sevmediğim bir söz daha. Neden çok güldük diye ağlayacağız? Neden bir bedel ödemek zorundayız? Sanki böyle tepemizde biri var, parmağını sallıyor. Diyor ki, sen çok mutlu oldun. Bir dakika bu kadar mutlu olma, ben seni biraz ağlatacağım. Ya böyle olmaz. Sanki cezalandırmak için bekliyor bizi. İşte aslında bu bizim genlerimize kodlanmış. Çünkü dünyanın başka hiçbir yerinde böyle bir atasözü, benzeri yok. Bizim kültürümüzde var. Ve işte aslında evhamın kaynağı da bu biraz. Hani dış dünyanın tehlikeli bir yer olduğu, biraz korkutucu olduğu, her an başımıza kötü bir şey gelebileceği inancı. Fark ettiyseniz benim de bu konudan bahsettiğime göre biraz böyle kaygılı, endişeli bir yapım var aslında. Çok neşeli görünmeme rağmen. Diyeceksiniz nasıl başladı bu iş? Hani psikiyatrlar hep der ya, çocukluğunuza dönelim, çocukluğunuza inelim diye. Vallahi çocukluğuma inmeyi bırakın, anne karnına ineceğiz. Çünkü benim o dönem başlıyor. Şimdi benim annem de biraz evhamlı, kaygılı bir insan. Biraz değil hatta fazlasıydı öyle. Ve benden önce 5 tane çocuğunu düşürmüş. Dolayısıyla korkuyor. Aman kızım düşme, aman kızım sıkı tutun, aman kızım bizi bırakma. Hep bunları söylüyor bana hamileyken. Ve bir şekilde artık doktorlar da uzmanlar da kabul ediyorlar ki bebekler anne karnında annenin sıkıntısını, depresyonunu, korkularını hissetmeye başlıyor. O enerjiyi öğrenmeye başlıyorlar diye. Ben de öğreniyorum tabii. Üstelik bir de erken doğumum. 7,5 ayda fırlıyorum birdenbire. Bu sefer de ay çocuk erken doğdu başına bir şey gelir mi? Aman komplikasyon olur mu? Hastalıklara yakalanır mı? Endişesi devam ediyor ailede. Bunları da tabii ki sürekli görüyorum, duyuyorum. Çocukken bu arada en sevdiğim şey hiç ummuyorsunuz biliyorum ama şarkı söylemek. Aynen şimdi olduğu gibi en sevdiğim şey şarkı söylemek. Ve 8 yaşında TRT Ankara Radyosu çocuk korosu sınavlarını kazanıyorum. Yalnız bir 30 özel ses arasına giriyorum böyle. Şimdi o 30 özel ses 8 yaşında olmasına rağmen özel olduklarının çok fazla farkındalar. İnanılmaz kibirli bir ortam var. Benim sesim şöyle, benim kulağım absolut, herkes birbiriyle rekabet içinde. Ama 8 yaşındayız, şu kadarız ha. İnanılmaz bir rekabet var. Ben vallahi ne sesimin özel olmasıyla, ne işte kulağımın absolutluğuyla falan hiç uğraşacak halim yok. Benim başka bir derdim var. Bende inanılmaz yoğun bir şekilde bronşit ve astım var. İşte annemin korkuları biraz gerçekleşiyor. O bir takım komplikasyonlar gerçekten de oluyor. Fakat bir mucize de oluyor. Müzik beni iyileştiriyor, şifalandırıyor. Yani tıp ilaçlarının da mutlaka etkisi olmuştur. Hani şey yapmayayım şimdi, haklarını yemeyeyim ama müzik beni iyileştirdi. Ben öyle düşünmeyi tercih ediyorum. Hiçbir şey kalmıyor bende. Korodan mezun olduğumda 15 yaşında ne astım ne bronşit, bomba gibiyim. Ama tabii ki fiziksel olarak iyileşsem de o sürekli maruz kaldığım evham, korku, hastalık düşünceleri bir yerlerde pusu kurmuş bekliyor sonrasında ortaya çıkmak için.
Çıkacak tabii yavaş yavaş ama 15-16 yaşlarından sonra işte bir o ergenliğin de verdiği bir özgüven var ya, böyle işte cesaretiniz geliyor, evham falan hissetmiyorsunuz. Ben bir böyle iyice güçleniyorum. Üniversiteyi burslu kazanıyorum. Yetmiyor, her sene bölüm birincisi oluyorum. Yetmiyor, üniversite gelinde birinci oluyorum. Şimdi o döneme baktığım zaman şunu düşünüyorum. Neden böyle devamlı birincilik? Muhtemelen kaygılarımı, anksiyetemi bir şekilde, hani çok güçlü olursam, çok mükemmel olursam o şekilde bastırabilirim düşüncesi belki altında yatan. Sonrasında Amerika'ya burs kazanıyorum. İstanbul'da yüksek lisansı kazanıyorum. Hani şimdi diyeceksiniz hadi özgüvenin tavan olmuştur. Vallahi öyle olmuyor. Amerika bursum, yüksek lisansım karşımda duruyorlar ve ben şunu fark ediyorum. Benim ne Amerika'ya ne İstanbul'a tek başıma gidebilecek cesaretim var. Maalesef kendi başıma bunu yapabileceğime inanmıyorum. Nasıl yaparım, nasıl kalırım, nasıl tek başıma baş ederim bütün bunlarla? Ve işte o noktada anlıyorum ki ister üniversite birincisi ol, ister dünya birincisi ol, ister dünya kraliçesi ol. Eğer kendi başına kalmakla, kendinle baş başa olmakla ilgili bazı sıkıntıların varsa çözemediğin, o zaman o birinciliklerin çok da bir anlamı olmuyor aslında. Üstelik ben o dönem bu korkumla yüzleşmek zorunda da kalmıyorum. Çünkü sağ olsunlar annem babam beni çok sevdikleri ve çok düşkün oldukları için hemen benimle beraber İstanbul'a geliyorlar. Ben tabii o yüksek lisansı rahat rahat bitiriyorum ailemle kalarak. İletişim uzmanı oluyorum. Üstüne de bir de edebiyat mezunu olduğum için ilk romanım çıkıyor. Böyle genç yazarlar arasında takdir görüyorum, iyice egom şişiyor falan. Çok mutluyum. Zannediyorum ki ne korku kalmıştır ne bir şey. Yok, yine öyle değil. Tam o dönemlerde annemle babam tatile gidiyorlar. Ben de evde yalnızım. Ve diyorum ki akşam Taksim'de arkadaşlarımla buluşacağım. Annemi arıyorum, haber veriyorum. Anne ben akşam Taksim'e gideceğim. Annem her zamanki o evhamlı haliyle diyor ki aman kızım sakın gitme, Taksim çok tehlikeli yer. Orada başına bir şey gelir, bak biz de yokuz. Biz de yokuz. Sen işte bir şey olursa nasıl koşacağız? Çok sinirleniyorum. Anne diyorum ben 23 yaşındayım. Hala bana diyorum anlatmaya çalışıyorsun, evhamlarından bahsediyorsun, hiçbir şey olmaz. Ben kendi başımın çaresine bakarım diyorum, telefonu kapatıyorum. Gayet cesur bir şekilde Taksim'e gidiyorum. Bir saat sonra panik atak geçiriyorum. Şimdi panik ataktan çok bahsetmeyeceğim. Çünkü geçirenler bilir, geçirmeyenleri de gereksiz yere paniğe sevk etmeye gerek yok. Ama panik atağın kendisinden daha kötü bir his var. O da ya bir daha geçirirsem endişesi. Buna işte beklenti anksiyetesi deniliyor ve ben bunu yaşadım. Hayatımda bir kere panik atak geçirdim ama ya bir daha geçirirsem endişesini defalarca yaşadım. Hala ara ara yaşıyorum. Hani baş etmeyi öğrendiğimi düşünüyorum. Eskisine göre çok daha iyi durumdayım ama o mücadele aslında hala devam ediyor. Arada böyle kafasını uzatıyor, ben buradayım. Kork istersen benden şeklinde böyle arada kafasını uzatmaya devam ediyor. Tabii o dönem ben işte panik atak geçirdim, eyvah deyip boynumu eğip hayatıma o şekilde devam etmedim. Ne yaptım? İşte araştırmaya başladım, psikiyatrlara gittim, yazılar okumaya başladım. Ve şunu sordum kendime, ben neden başıma kötü bir şey geleceğini hissediyorum, neden öyle düşünüyorum? İşte orada bir şey fark ettim. Uzmanlar diyorlar ki bizler başımıza kötü bir şey geleceğini düşünüyoruz. Çünkü olay olduğu anda bu şekilde hazırlıklı olacağımızı sanıyoruz. Yani kötüyü prova ederek o olay olduğu anda daha kolay atlatabileceğiz durumu gibi hissediyoruz. Ama bu külliyen yalan. Çünkü panik atak geçireceğim korkusu yaşayan biri, örnek veriyorum, bunu sık sık düşünen biri, panik atak geçirdiğinde hiç düşünmeyen birine oranla daha kolay atlatmıyor olayı. Aksine sürekli düşündüğü için, bu duyguyu kendine sürekli yaşattığı için, olay olduğu anda, korku geldiği anda daha yorgun, daha bitkin, daha dayanıksız hale gelmiş oluyor. Yani hiç de öyle düşündüğümüz gibi değil. Panik atağın kendisi zaten 35 maksimum 40 dakika sürecek bir şey. Yani genellikle 15-20 dakika arası devam ediyor. Sonrasında vücut zaten ister istemez yani mecburen normale dönmek zorunda. Çünkü adrenalin deşarjı devamlı olamaz yani fiziken mümkün değil. Ama ya geçirirsem korkusu, o işte bütün bir ömre yayılabiliyor. Yani üstelik topu topu geçireceğimiz panik atak belki bir kere, dediğim gibi yani ben de hayatımda bir kere yaşadım. Belki iki, hadi üç.
Ama ya geçirirsem korkusu? İşte o defalarca yaşamak gibi bir şey. Şimdi yapılan 2 araştırmadan bahsetmek istiyorum size. Başlarına kötü bir şey geleceğinden korkan insanlara sormuşlar. 10 sene sonra demişler ki başınıza o korktuğunuz kötü şey geldi mi? Çok büyük bir kısmı demiş ki gelmedi. Diğer bir kısmı da demiş ki geldi ama sandığımız kadar kötü olmadı. Yani belki hiçbir zaman başımıza gelmeyecek ya da gelse bile sandığımız kadar kötü olmayacak bir şey için bütün hayatımızı harcayabiliyoruz. Ve o noktada sınırlamalar başlıyor. Kendimizi sınırlandırıyoruz. Ne yapıyoruz? Belki uçağa binmiyoruz, belki evde yalnız kalmaktan korkuyoruz, yolculuğa çıkmıyoruz. Bir sürü konuda kendimizi sınırlandırıyoruz. Ve şunu sormak istiyorum. İşte bütün bu ödediğimiz bedel ve bunca önlemin bize ödettiği bedel, gerçekten bütün bu bedele değer mi? Gerçekten bunca önlemin bize ödettiği bedel ne? İkinci bir soru. Bu kadar büyük bir bedel ödememize sırf belki kötü bir şey olur diye gerek var mı? Bu bedeli ödemek asıl kötü olan şey değil mi? Elimizdeki tek hayatı hayali şeylere önlem alarak harcamak ne kadar doğru? Sırf o duygu gelmesin diye çile çekmek, o duygunun kendisinden daha sıkıntı verici değil mi? Size şahsen deneyimlemiş biri olarak söylüyorum. Yemin ederim daha sıkıntı verici. En kötü olasılığı düşünmek bana kendimi önlem alıyormuşum gibi hissettirse de beni hayata karşı daha kırılgan yapmıyor mu? Çevremle ilişkimi bozmuyor mu? Gerçekten bu soruları sorduğumuz zaman cevaplarını siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum aslında. Ve bir şekilde o kaygılı hal hafifliyor. Çünkü aslında son derece makul düşünen bir tarafımız da var, bütün o panik anımıza rağmen. Yapılan bir diğer araştırmadan daha bahsedeceğim. Stresli insanlara sormuşlar. Bunların bazıları stresin sağlıklarına çok zarar vereceğini düşünüyor. Bazıları ise stresin sağlıklarına o kadar zarar vermeyeceğini düşünüyor ama hepsi stresli. Bu stresli insanlardan bir kısmı sonrasında gerçekten korktukları rahatsızlıklara, hastalıklara kapılmaya başlamışlar. Diğer kısmı daha az kapılmış. Yani stresin kendisinden çok, stresin sağlıklarına zarar vereceği endişesi ve korkusu onları hasta etmiş. İşte bu noktada anlamlar, bizim yüklediğimiz anlamlar çok önemli. Anksiyeteye yüklediğimiz anlam, korkularımıza yüklediğimiz anlamlar, bizim bu korkuları hayatımızın neresine koyduğumuz çok ama çok önemli. O dönem gittiğim psikiyatrım bana demişti ki Aylin, anksiyeteyi öcü gibi görüyorsun. Ona öcü anlamı, canavar anlamı veriyorsun. Yani onu yaramaz, haylaz bir çocuk olarak da düşünebilirsin demişti. Şimdi hani okulda zorbalar vardır, böyle iş yerinde de vardır gerçi. Hani böyle bizimle dalga geçerler, üstümüze gelirler, ağlatmaya çalışırlar. Eğer biz onlara cevap verirsek, gerçekten ağlarsak, üzülürsek, kaçarsak, bastırmaya çalışırsak, atağa geçersek ne olur? Biraz daha uğraşırlar, daha hoşlarına gider. Çünkü görmek istedikleri şey ilgidir. İşte anksiyete, sıkıntı, korku da böyle. İlgi gördükçe kalmaya devam ediyor. Ama eğer onu hayatımızın merkezine koymaktan vazgeçersek, onu normalleştirmeye çalışırsak ve ona bir büyüteçle bakmaktan vazgeçersek aslında büyüteci kaldırdığımızda kendi boyutunun o kadar devasa olmadığını görüyoruz. Ama büyüteci biz tutuyoruz ona ve o canavarlaşıyor. İşte yüklediğimiz anlam o yüzden çok önemli. Uçağı ele alalım. Kimisi için çok korkutucu bir şey. Kimisi için ulaşımını kolaylaştıran bir araç. Uçak aynı uçak ama yüklediğimiz anlam farklı. Bizler farklı anlamlar yüklüyoruz. İşte bu noktada dediğim gibi aslında işin çözümü biz korkumuzla ne yapıyoruz, korkumuzu nasıl değerlendiriyoruz? Uzmanlar diyorlar ki bu konuda kontrol sizde ve kontrol sizde değil. Şimdi diyeceksiniz nasıl yani hem bizde hem değil. Şöyle, olayları önceden engellemeye çalışarak kontrol etmeye çalışıyoruz ya, işte bizi bu kontrol hasta ediyor aslında biraz da. Fakat diyorlar ki olayları, kötü şeyleri engelleyemezsiniz, önceden kontrol edemezsiniz. Hani bir kısmını kontrol ettiniz diyelim. Hani düşünebildiklerinizi, öngörebildiklerinizi kontrol ettiniz. Ya öngöremedikleriniz ne olacak? Dünyada bir sürü felaket olabilir ya. Hangi birine yetişeceksiniz? Hangi biri için enfam duyacaksınız?
Ama kontrol edebileceğiniz bir şey var diyorlar. O da olay olduğu anda vereceğiniz tepkiler ve yüklediğiniz anlamlar. İşte bu çok önemli. Biz başımıza gelen kötü olayı nasıl değerlendiriyoruz? Yani o olay olmasın diye bir sürü önlem almaya çalışmak yerine olay olduğu anda acaba onunla nasıl baş edebileceğimiz üzerinde kafa yorsak daha iyi olmaz mı? Yani düşeceğim diye korkup da koşmaktan vazgeçmek yerine düştüğümüzde nasıl kalkacağımızı öğrenmek, nasıl kalkacağımız konusunda deneyim kazanmak sanırım daha mantıklı, daha işe yarar bir çözüm diye düşünüyorum. O dönem psikiyatrım bana bir şey daha söylemişti. Demişti ki Aydaki anksiyeteni sev. Dedim niye seveceğim anksiyetemi? Nefret ediyorum anksiyeteden. Hiç de güzel bir şey değil. Ben süper böyle güçlü bir insan olmak istiyorum. Hiçbir sıkıntım, derdim olmasın. O da demişti ki sev. Çünkü seni sanatçı kılan, seni nazik, ince, diğer insanların dertleriyle, sıkıntılarıyla empati kurma yeteneğini sana sağlayan, hep o anksiyete seni gerçekten duyarlı kılan ve yaratıcı kılan özelliklerinden biri bu. Tabii ki kötü yanlarını törpüleyebilirsin, törpülemen gerekiyor ama onu tamamıyla yok etmen doğru değil, asla doğru değil diyordu bana. Ben o zaman onun ne dediğini anlamıyordum. Hiç anlamıyordum. Sonrasında Amerikalı bir psikiyatr olan Abraham Tversky'nin bir tane videosunu izledim. Videoda Abraham Tversky ıstakozlardan bahsediyor. Diyor ki, ıstakozlar sert kabukları altında narin, yumuşak hayvanlardır. Ve büyümeye başladıkları zaman kabukları onları sıkıştırır. Şimdi diyor ki Tversky, eğer ıstakozlar insan olsalardı, kesinlikle gidip o sıkıntıyı bastırmaya çalışırlardı. İşte bir takım bir şekilde kendi sıkıntılarını uyuştururlardı. Aşırı televizyon izlemek, aşırı alışveriş yapmak, aşırı yemek yemek, sigara içmek vesaire vesaire. Ama ıstakoz öyle yapmıyor. Istakoz gidiyor bir kayanın altına kabuğunu kırıyor. Ve daha yenisi, daha güzeli, daha sağlam bir kabuk kendi vücuduna uygun olarak gelişiyor. İşte ıstakozlar ve insanlar büyüdükçe kabukları onları sıkıştırır. Aslında stresli ve sıkıntılı zamanlar büyüme zamanımızın geldiğinin, o konfor alanından çıkma zamanımızın geldiğinin işaretidir. Bize daha iyisini, daha güzelini, daha yenisini arattıran içimizdeki huzursuzluktur aslında. Çünkü olduğumuz yerde sayarız, öyle değil mi? Devamlı hayatımızdan memnun mesut olursak hiç kimse gelişmeye, daha iyisini, daha yenisini aramaya ihtiyaç duymaz. İşte o yüzden sıkıntılı, stresli, zorlu zamanları birer canavar olarak, kötücül birer şey olarak düşünmektense onları bizi daha iyi bir versiyonumuza dönüştürecek birer çıkış yolu aracı olarak düşünmeye ne dersiniz? Çok teşekkür ediyorum.